إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sertennman, tou grander, tou merit, tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer so eloz, nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou prop nafs. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gide, pena personn ki kapav fer li pran semin perdision. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn les egare, pena personn ki pou kapav gid li. E mo temwagne ki pena okenn vre divinite, mo temwagne ki pena okenn vre Bondie ki merit ladorasion, eksepte Allah subhanahu wa ta'ala. E mo temwagne ki leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li Allah subhanahu wa ta'ala so rasoul. Pena dout ki enn de nou bann priorite lor later Allah subhanahu wa ta'ala, se aprann konsernan so din. Aprann konsernan sa mesaz ki finn et aporte par Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Parski kone ki sak batman leker, sak respirasion ki ou pe respire, se enn pa ver ou lamor, se enn pa ver ou lafin. Alor, pena dout, pou ki nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, se nou aprann enn tigit konsernan so din. Alor, frer Sabir finn gagn anpesman, pou li pa pe dir mwa, pou pa perdi sa zour la, alor, koz enn tigit, e inshallah, semenn prosenn, li pou koumans so leson Sharh Sunnah. Alor, pou bann selwi ki ena iman, kan nou lor later Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki nou finn et ordone pou viv dan so lobeisans e pou res lwin de bann dezobeisans. Alor nou koz enn tigit konsernan enn kiksoz ki petet li dan nou, ki dan boukou dimoun, dan nou bann fami, oubien dan bann vwazin, oubien dan bann zanfan, sa kiksoz la, petet nou pa pran li kont. Me li enn kiksoz ki vreman grav, li enn kiksoz ki vreman grav ki sa finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam bien per. Li finn bien per pou sa, pou so ummat. Ki kiksoz sa? Se sa mem ki nou apel al-shirk al-asghar. Se sa mem ki nou apel le peti shirk. Se enn pese ki bien grav e ki li bien kasiet a boukou bann dimoun ki personn pa sin e sof de sa pese la, eksepte man rahimallah, eksepte selwi ki Allah finn protez li, finn ena pitie pou li. Alor, sitan li enn kiksoz ki grav, sa finn pous Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam pou averti so ummat de sa pese la. Parmi nou gagn hadith kot Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirk al-asghar." Kiksoz ki mo pli per pou zot, se shirk asghar. Bazan lor sa hadith la, nou trouve ki shirk asghar, se kiksoz lekel Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pli per pou kisannla an premie? Ki bann ki ti pe viv dan so lepok, pena dout, se bann sahaba ridwanullahi alayhim. Get lor kisannla Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn per, lor bann selwi ki finn temwagn wahi. Lor bann selwi sohba Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot finn akonpagn leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per lor bann selwi ki avan zot nesans, avan zot vinn lor sa later la, Allah tabaraka wa ta'ala finn glorifie zot, finn mansionn zot dan Tawrat, finn mansionn zot dan Injil. Enn selwi ki kone ki ayat finn desann ki plas, ki soura finn desann ki plas. Enn selwi ki pe ankor marse lor later, Allah finn gagn garanti Jannat. Enn selwi ki Allah tabaraka wa ta'ala pe dir, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Me premie dimoun ki rant ladan, se kisannla? Se bann sahaba ridwanullahi alayhim. Ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر." Kiksoz ki mo pli per pou zot, se le peti shirk. Alor, si tann enn kiksoz ki grav, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn bien per pou sa, lor so bann sahaba ridwanullahi alayhim. Alor nou, oubien selwi ki ena iman, eski nou, nou pa pli merit lafreyer Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa pese la? Si tann enn kiksoz kasiet ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki shirk asghar dan sa kominote la, li ankor pli kasiet ki bann pa enn fourmi li fer, kan li pe marse, enn fourmi nwar li fer lor enn ros nwar dan enn mare nwar. Sa montre ki ena fwa, ena fourmi mars lor nou, ki nou pa santi, nou pa feel li. Get ki kalite Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kalifie ash-shirk al-asghar, ki son enn fourmi li fer. Se enn kiksoz ki nou pa tann li. Se enn kiksoz ki sitan kasiet. Sa montre nou ki sa pese la, li vreman kasiet. Taler nou montre, nou pou donn enn lexanp. Kouma ena enn dimoun, li pe apel li tawhid, oubien ki kalite non li pe apel li. Me selman dan so parol, ena shirk asghar, kiksoz ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat. Nou gagn hadith le sahabi Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, so nom se Sa'd ibn Malik ibn Sinan, li dir, خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Li dir, pandan ki nou ti pe koz konsernan Al-Masih Ad-Dajjal, bann sahaba ridwanullahi alayhim, etan done ki zot ti ena gran latansion pou din Allah subhanahu wa ta'ala, zot pe koz konsernan Al-Masih Ad-Dajjal, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn sorti, finn vinn ver zot pandan ki zot pe koze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم من المسيح الدجال؟" Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir a sa group dimoun ki pe koze la, bann sahaba ridwanullahi alayhim, "Eski mo pa inform zot de kiksoz ki mo pli per lor zot ki Al-Masih Ad-Dajjal?" قال قلنا بلى. Bann sahaba ridwanullahi alayhim dir, "Bien sir, o Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." فقال الشرك الخفي. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, le shirk ki kasiet. Ser frer, ser an Islam, kan nou koz konsernan sign qiyama, kan nou koz konsernan lafin di mond, lafin di mond, kiksoz ki fer vreman per ladan, se Al-Masih Ad-Dajjal. Kan nou lir, nou trouve ki li pou fann enn dimoun an de, li pou mars ant sa dimoun la e li pou dir dimoun la releve, kot li pou rod kot shaytan avek shaytan pou ed li, pou fer bann dimoun ki finn deza mor, kot shaytan pou pran form de zot paran, pou vinn ver bann dimoun. Sitan li enn kiksoz ki vreman efreyan, li enn kiksoz ki vreman fer per. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, le peti shirk li pli efreyan ki Al-Masih Ad-Dajjal. Sitan Ad-Dajjal li efreyan ki sak fwa, dan sak swalat ki nou fer, ki nou dir, "اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال." Nou sers proteksion kont Dajjal dan sak swalat. Me li res lefe ki kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat, res sa kiksoz ki apel le shirk asghar. Sa shirk ki kasiet, ash-shirkul khafi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "الشرك في أمتي أخفى من دبيب النمل على الصفا." Li dir, shirk pli kasiet dan mo ummat ki tapaz ki enn fourmi fer lor enn ros ki poli. Alor, bazan lor sa hadith la, oubien selwi ki ena iman, nou trouve ki shirk asghar, li exist an de form. Premierman, ash-shirk zahir, enn shirk ki vizib dan parol oubien dan aksion. Nou konn hadith tre bien, de enn dimoun, de trwa dimoun. Zot pa finn fer pese, zot pa finn al dezobeir Allah, me dan ibadat ki zot finn fer, Allah pou ordonn bann anz trenn zot lor zot figir pou zet zot dan lanfer. Enn selwi ki finn lager dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Kan sa hadith la pe dir qatala, ve dir kan li finn tap kout lepe, bann la osi finn tap kout lepe lor li. Me selman ki'nn arive? Allah dir li, "Kadhabt, to finn koz manti," pou ki dimoun dir ki to enn brav, to enn gerie, pou ordonn anz pou ris li lor so figir pou zet li dan lanfer. Deziem dimoun, enn selwi ki finn aprann din, gran ibadat. Me selman ki'nn arive, Allah dir li, "Kadhabt, to finn koz manti," pou ki dimoun dir to enn qari, oubien pou ki dimoun dir to enn alim. Trwaziem gran aksion, enn dimoun ki finn fer sadaqa, li finn donn tou so rises ki Allah demann li. Li dir, mo finn donn tou dan to semin, mo pa finn kit nanye pou twa, mo pa finn kit nanye pou mwa. Allah tabaraka wa ta'ala dir li, kadhabta, to finn koz manti, to finn donn tou fi sabilillah pou ki dimoun dir to enn zenere. Alor, o bann selwi ki ena iman, shirk asghar, se enn kiksoz ki vreman grav e ki vreman kasiet. Samem shirk zahir, par exanp, enn zenes finn fek gagn demann, li vinn dan masjid, li pe fer so swalat pou Allah tabaraka wa ta'ala. Me par azar, so boper finn al debout devan li. La, li drese, lame drese, tou kalite drese, li pou drese la. Se samem kot sa aksion la, li finn fini sanze. Kot li ti pe fer sa pou Allah tabaraka wa ta'ala, la, li finn vinn pou fer boper plezir. E koumsa mem, deziem tip, kouma nou, shirk asghar. Bazan lor sa hadith la, nou trouve ki shirk asghar exist an de tip, shirk zahir, dezieman, shirk al-khafi. Setadir, enn dimoun, dan so leker, so tawakkul, li lor enn lot, li pa lor Allah tabaraka wa ta'ala. Shirk asghar, o bann selwi ki ena iman, se tou bann tipti pese ki li diriz ver shirk al-akbar. Shirk asghar, li an plizier form. Parmi nou gagn sa hadith ki nou finn site, me enn dimoun fer bann aksion par ostantasion, setadir fer aksion pou fer dimoun plezir. Kan li koze, li kontan fer dimoun ekout li. Kan li fer enn aksion, li fer li. Par exanp, kan nou done, li pe fer swalat pou Allah tabaraka wa ta'ala, me selman kan kikenn finn vinn ver li, so oustad finn vinn kot li, so boper finn vinn kot li, la, namaz la sanze. Li pe anbelir li pou kisannla? Li pe anbelir li pou dimoun. Sa se shirk al-asghar. Deziem tip de shirk al-asghar, se sers gerizon par lir sertenn formil. Trwazieman, se ninport ki kiksoz ki enn dimoun li abandonn sa lor li avek lakonsepsion ki sa pou protez li kont lemal oubien sa kiksoz la pou aport dibien pou li. Katriemman, enn form de lamazi ki enn madam kontan so misie oubien fer enn misie kontan so madam. Sinkiemman, enn dimoun li fer enn serman lor enn lot nom apar Allah subhanahu wa ta'ala, sa se shirk al-asghar. E nou gagn le pesimism, ki vedir sa, konsider kom enn kiksoz kom move sign, konsider enn kiksoz kom mofinn. E siziemman, pronons bann fraz ki indik legalite ant Allah e so bann kreatir. Par exanp, enn dimoun pe travers semin, ou'nn al trap so lame kan enn loto pe traverse. Li dir, si pa ti ena Allah e twa, mo ti pou fini tap aksidan. Parol la paret zoli. Si pa ti ena Allah e twa, mo ti pou tap aksidan. Me selman se enn parol de shirk al-asghar. Nou bizin dir, si pa ti ena Allah, answit pa ti ena twa, mo pa ti pou tap aksidan. Enn zafer koumsa. Savedir, sa fraz la, li paret korek kan nou pe gete, kan enn dimoun koze, si pa ti ena Allah e twa, me fraz la paret zoli, me selman se shirk al-asghar. Nou bizin dir, si pa ti ena Allah e answit pa ti ena twa, mo ti pou fini tap aksidan. Alor nou trouve ki sa bann fraz la, se bann fraz ki pe met legalite avek Allah tabaraka wa ta'ala. Me nou pran enn kiksoz ki li flagran dan lakaz de bann tawhid. Enn shirk asghar ki nou trouv li, li lor so laport, lor so miray, lor so zanfan, oubien mem lor li. Ki kiksoz? Sa kiksoz ki apel tamima. Sa kiksoz ki apel ta'wid, ki nou, nou dir li tabiz. Tamima, se ninport ki kiksoz ki enn dimoun li atas lor so likou, li atas lor so lebra, li atas lor so lerin, oubien li atas sa lor so lestoma andan, avek konsepsion pou protez li kont lizie, oubien sa kiksoz la pou aport li dibien. At-tamima, se sa mem kiksoz ki nou dir ki apel li ta'wid, ki dimoun konn li kom tabiz, ki fer li et konsidere kom shirk pou de rezon prinsipal. Premierman, sa tabiz la, dimoun li krwar ki li ena kapasite fer kiksoz, tandi ki Allah tabaraka wa ta'ala tousel ki ena kapasite, innahu ala kulli shay'in qadir. Dezieman, enn dimoun, li atas so leker avek sa bout lakord nwar la. Li atas so leker avek sa bout kiksoz ki li finn atas dan so lebra la. Tandi ki Allah tabaraka wa ta'ala dir, "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh." Selwi ki met so konfians lor Allah, Allah li sifi pou li. Nou pran enn lexanp. Enn dimoun ki li plonze dan sa kiksoz ki apel tabiz la. Esey zis tir sa avek li. Esey zis ras sa avek li. Sa mem moman ki ou finn ras sa avek li, koumsi sa moman la mem ki enn maler pou vinn tous li. Enn mousibat pou vinn tous li. Ki fer? Parski li finn fini tir so konfians lor Allah, li finn met so konfians lor enn bout ledan zako, li finn met so konfians lor enn bout kolie. Lakoz sa, Allah tabaraka wa ta'ala, li pa donn sa dimoun la latansion. Allah tabaraka wa ta'ala, li pa ed sa dimoun la. "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh." Selwi ki met so tawakkul lor Allah, Allah tabaraka wa ta'ala, li sifi pou sa dimoun la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تعلق شيئا وكل إليه." Selwi ki apann enn kiksoz, ki sa kiksoz la pou aport li dibien, pou repous lemal de li, sa dimoun la, Allah tabaraka wa ta'ala fer li depann lor sa kiksoz la. Ena dimoun, si linn sorti, linn bliye met so tabiz, ou trouv li, li viv dan laper. Li kapav transpire, tan ki li pa rant lakaz, li pa pou santi li sin e sof. Kifer? Konfians li finn met dan enn bout papie. Konfians li finn met dan enn bout kiksoz ki nou gagn li kom form ti bag. Ou trouve zordi ti bag, pe met dan sak, pe met dan lestoma, pe pas kom tabiz. Alor zordi, zot pe inport tou kalite dimoun depi Lenn. Enn tigit ledan fer mal, enn tigit vant fer mal, pran sa, lir sa. Pran sa, atas sa avek twa, to pou geri enn ti mama. Alor tousala, se samem kiksoz ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat. Hadith ki mo pou site, se enn prev ki bien kler ki pa gagn drwa servi tabiz dan ninport ki so form li ete. Sa se pa mo parol, se parol de enn selwi ki pa koz par so pasion, se enn selwi ki pa koz par so dezir, me se revelasion ki revel a li. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah tabaraka wa ta'ala fer kone dan sourah An-Najm, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li koz par revelasion, ki li dir, hadith raporte par Uqba ibn Amir, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رهط. Enn group de bann dimoun finn vinn ver Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou fer pledge, pou fer bay'a. فبايع تسعة وأمسك عن واحد. Alor, ti ena 10 dimoun, li finn fer bay'a, li finn fer pledge avek nef dimoun, e li finn kit enn dimoun ladan. Bann sahaba ridwanullahi alayhim trouv sa drol. Kouma li finn kapav fer bay'a avek nef personn, bann la finn pran bay'a avek li, enn li finn kit li koumsa mem. فقالوا يا رسول الله, bann sahaba ridwanullahi alayhim dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بايعت تسعة وتركت هذا؟ Nef personn finn fer bay'a avek ou e ou finn kit sannla. فقال إن عليه تميمة. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la ena enn tabiz avek li. Sa dimoun la ena enn tamima avek li. فأدخل يده فقطعها فبايعه. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met so lame dan sa dimoun la so vetman e li finn koup sa tabiz la, answit li finn pran pledge, answit li finn fer bay'a avek sa dimoun ki ti ena tabiz la. E li dir, وقال من علق تميمة فقد أشرك. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki sispann enn tabiz lor li, sertennman li finn komet shirk. Alor, oubien selwi ki ena iman, de nos jours, enn tifi pa marye, amenn li kot imam, donn li enn tabiz. Vant fer mal, amenn li kot imam, tabiz. Lexame pre, pa pe kapav aprann, amenn kot imam, kraz zerof, kraz laiti, zepis briani, donn li, met sa dan enn sak, sa to tabiz sa, pran sa pou twa. Alor, se samem bann dimoun ki pena ed Allah tabaraka wa ta'ala avek zot ki fer, parski zot finn met konfians lor enn kreatir. Zot finn met konfians lor enn kiksoz ki pa pou kapav ed zot. Alor, oubien selwi ki ena iman. Deziem hadith raporte par Abu Bashir, li dir, أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. Abu Bashir, li ti avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan enn de bann vwayaz. فأرسل رسول الله رسولا. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anvway enn personn kom enn mesaze, ألا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر إلا قطعت. Li finn anvway enn mesaze, ki pou fer? Ki travay li finn donn sa dimoun la? Ki si to trouv dan ninport ki zanimo so likou, ena bann kolie, ena bann pandantif, eksepte ki to koup li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn deleg enn dimoun kom enn mesaze, ki li dir li, si to trouv lor ninport ki zanimo, lor ki samo so likou, ena bann beads, ena bann talisman, ena bann kolie, eksepte ki to koup li. Dakor? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn sa sahabi la pou fer sa travay la ki fer. Dan lepok jahiliya, bann Arab ti pe servi bann kolie pou met dan likou de bann zanimo, pou ki bann la pa gagn lizie, pou ki bann la pa gagn lizie. Imam Malik, rahimahullahu ta'ala, li dir, أرى ذلك من العين. Mo panse ki bann la ti pe met sa bann kolie la, sa bann beads la, sa bann har la, kom enn tabiz pou ki bann la pa gagn lizie. De nos jours, oubien selwi ki ena iman, nou pe koz lepok de jahiliya, setadir plis ki 1435, boukou plis ki 1435 bann ane de sela, ki'nn arive ki le profet finn ansegn, finn ordonn sa dimoun la, al koup tabiz dan likou bann samo. Zordi, enn dimoun tir so loto lazans, ki li mizilman oubien ninport kisannla, li tir so loto lazans, li ankor dan lazans, premie kiksoz ki li fer, li tir so riban rouz, li atas lor bofor. Li tir so riban rouz, li atas lor retrovizer. Li tir riban rouz, li atas lor retrovizer ki kot sofer. Enn kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpese. Finn dir pa les okenn kolie dan likou zanimo exsepte to koup li. Zordi sa dimoun la, premie kiksoz ki li fer, li al atas riban lor bofor. Se mem kiksoz, se mem kiksoz ki lepok jahiliya ti pe pratike, de nos jours, bann dimoun pe ankor pratik li. O bann selwi ki ena iman, sa hadith ki nou finn site la, se enn hadith ki montre tre kler ki boukou bann mizilman ki pe proklam zot tawhid, zot tranpe dan sa kiksoz ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat, ki apel ash-shirk al-asghar. Mintnan nou gagn diferan form. Nou gagn diferan form de shirk al-asghar. Parmi nou gagn zour maryaz. Nou gagn zour maryaz, kan doulinn pou sorti lakaz, pou al asiz lor kobar, li pran enn tayzong dan so lame. Li pran enn tayzong dan so lame. Sa se enn form de tabiz. Dezieman, gard sizo anba lorye ti baba. Gard ti sizo anba lorye ti baba. Trwazieman, bann selwi ki ena loto pou trouve, ena bann pandantif ki bann la mete dan loto, swa li gagn form soulie, swa li gagn form sapat. Sa li form parti de tamima. Sinkieman, apandan bann pandantif ki gagn form lame, oubien bann otokolan ki gagn form lame lor bann loto. Enn frer ki finn gagn enn portkle depi Marok, li finn montre mwa sa dan masjid. Portkle la ki ena, dan portkle la ena trwa kiksoz. Ena enn boul avek so bann franz, dezieman, ena enn lame, trwazieman, ena kouma espes enn ledan. Ki kiksoz, se pa nanye exsepte enn tamima. Se pa nanye exsepte enn tabiz ki bann la done kom kado pou ki apandan sa dan lakle loto, kan pou met amars, kan pou vwayaze, loto pa pou tap aksidan. E koumsa mem ankor, be, parmi bann tamima, se fer bann zanfan met zot underwear anba lao. Savedir koutir la trouv deor. Fer bann zanfan met zot underwear anba lao. E ankor parmi bann kiksoz ki nou gagn kom tawiz, se ki kol bann nimero lor miray, oubien enn ti bebe kan finn ne dan lakaz, ou trouv bann la met bann kolie nwar dan so lame. Bann kolie nwar, oubien bann kolie blan nwar. Enn lot kiksoz ki enn frer finn dir mwa, li dir, limem ti ladan, me dir mwa, ou pa ti kone, pran enn bout sarbon, atas li dan enn mouswar, met dan so avanbra. Tousala se bann tip de tawiz, o bann selwi ki ena iman. Swa pran enn kreyon lizie, se pa kouma zot apel sa, kajal, met enn mark lor zanfan la so lazou, pou ki li pa gagn lizie. E si enn dimoun, li pe sarye manze apre kouse disoley, ki arive, pran enn pima sek, met sa dan manze la. Ki fer? Pou pa gagn lizie dan sa manze la. E koumsa, ena boukou e boukou, boukou kiksoz ki form parti dan shirk al-asghar, ki samem Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat. E parmi nou gagn, dimoun met li kom zoli, me so lorizinn ki ete sa? Hadwatul faras, ki vedir sa soulie ki bann la koulout dan seval so lipie. Nou trouv ki bann la met sa dan bann laport. So lorizinn dan Kitab Tawhid fer mansion, so lorizinn se tabiz. So lorizinn se tamima. Ena dimoun ou ale, ou trouv latet lous lor so laport. Latet lapin, ki ete sa? So lorizinn se tamima, pou ki voler pa rant dan so lakaz. E koumsa nou gagn bann tawiz kase ranze, ayat. Ena bann miadi ki vini depi Lenn, zot kas bann ayat kase ranze, parmi ki momem mo'nn temwagn li dan landrwa kot mwa. Nou tou konn Sourat Takwir. Nou tou konn Sourat Takwir, Idha shamsu kuwwirat. Premie ayat, bien. Premie ayat li korek. Idha shamsu kuwwirat. Wa idha nujumu nkadarat. Trwaziem ayat, pa finn ekrir, wa idha al-biharu sujjirat. Ki finn ekrir? Wa idha al-asharu butilat. Pran depi Soura Fatiha ziska Souratoun Nas, sa ayat la pena dan Koran. Pena dan Koran sa ayat la. Wa idha al-asharu butilat. Alor, sa se bann fason ki bann dimoun vini, bann dajjal, bann manter, bann sorsie, ki swadizan zot bann geriser, zot fer tou kalite, tou kalite form de bann obze pou donn bann dimoun. Parmi sa ayat la, li kontigne petet enn kinzenn de fwa dan sa text la, finn ekrir, wa idha al-asharu butilat. Ki fer? Parski se sa mem ler ki bann sorsie zot travay. Ki ler? Se ler sehri. Alor, ena plizier e plizier form de tawiz. E koumsa nou gagn bann otokolan ki bann la met dan loto, oubien kan ou rant dan enn restoran, ou trouv zis devan so laport lantre, ena pandan pima rouz. Ena dir, mo finn met li pou dekorasion, me ena non, so konsepsion pou ki so biznes travay bien, pou ki personn pa met lizie dan so travay. Alor, o bann selwi ki ena iman, koumsa ena plizier e plizier form de tawiz. Ena lot form ankor, kan ena dimoun gagn diare, Li atas enn lakord lor so lerin. Li atas enn lakord pou ki sa lakord la anpes li gagn ishal, anpes li gagn diare. E mintnan, ena enn kiksoz ki apel Sea-Band. Ki vedir Sea-Band? Li parey kouma enn kad mont, me selman la, omilie, nou gagn enn bouton, enn bouton semiz. Ki ete sa? Bann la dir, ena bann zanfan, kouma vwayaze, zot vomi. Kouma zot vwayaze, zot koumans vomi. Me selwi ki met sa Sea-Band la, li pa vomi, li aret vomi. Me selman, al-zahir, seki aparan ladan, li paret kom enn tabiz. Ki fer? Fodre kan zanfan la met sa, li pa vomi. Kan zanfan la met sa Sea-Band la, li pa vomi, e kan li bliye li, li koumans vomi. Dan lekol, kot mo ti pe travay, mo trouv enn zanfan ti pe met sa kiksoz la, li aret mete. Mo demann li, mo pa ti kone ki ete sa. Li dir mwa, be mo mete, mo pa mete parey. Alor, be sa dimoun ki li so zanfan kan met sa, li pa pe vomi, ki'nn arive? من تعلق شيئا وكل إليه, ki'nn arive? Allah pe fer li depann zis lor sa Sea-Band la. Ki fer? Li tir konfians lor Allah tabaraka wa ta'ala, li finn met so konfians lor enn bout lakord, ki ena enn bout bouton ki pe tini lor enn lavenn. Li dir, sa lavenn la kan pe peze, li pe anpes li vomi. Aster mo pa kone si ena kiksoz medikal ki prouv sa kiksoz la, si pez enn lavenn dan lame isi, kan zanfan la pou vwayaze, li pa pou vomi, sa, Allahu a'lam. Alor, seki aparan, li paret kom tabiz, kouma mansione dan Kitab Tawhid, enn dimoun, li pe gagn diare, li atas enn lakord otour so lerin. Ki diferans li fer? Ki diferans li fer pou aret sa diare la? Parey pou enn dimoun ki vomi, ki diferans li fer si li pe atas enn lakord? Alor, li form parti dan tamima, li form parti dan ta'wid. E parmi bann lot kiksoz ankor ki nou gagne, se nou trouv bann dimoun met bann huruf al-muqatta'a, alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, qaf, sad, yasin. Nou trouv zot met sa bann huruf la dan zot lakaz, devan oubien alaryer, ki fer pou ki voler pa rant dan zot lakaz, pa gagn lizie, me tousala, zot bann form de tamima, oubien selwi ki ena iman. Mintnan, enn koze ki, enn parol ki pou kapav leve, me ki nou dir konsernan enn ta'wid ki kontenir ayat Koran ki pa kase, ki pa ranze? Kouma dir, anou dir li kontenir soura Ikhlas konplet, pena okenn kase ranze, li kontenir Muawwidhatayn, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, oubien soura Fatiha, oubien Ayatul Kursi, eski gagn drwa mete? Me kan nou get hadith Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn kiksoz zeneral kan li finn dir, "Inna ar-ruqa wat-tamaima wat-tiwalata shirkun." Li dir bann formil, bann tamima, ta'wid e tiwala, se shirk. Ki li swa ayat Koran ki finn apandan, ayat Koran pa kase ranze, oubien ninport ki kiksoz, ki enn dimoun sispann sa, ki avek sa li pou gagn proteksion, sa se shirk asghar, kiksoz ki Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam finn pli per pou so ummat. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn dir? Li dir, "Man qara'a bil ayatayn", selwi ki lir de dernie ayat min akhir surat al-Baqarah, de dernie ayat de surat al-Baqarah, fi laylatin, dan enn nwit, kafata, sa li sifi pou li. Li pa finn dir, pran de ayat surat Baqarah, apandan lor lekor, mars partou. Ki li finn dir? "Man qara'a", selwi ki lir. Li parey kouma enn dimoun, li malad, li finn al get dokter, dokter finn donn li preskripsion, li pran preskripsion, li met dan pos, li marse, dir, "Mo pou bien." Alor, sa kiksoz la, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, li dir, "Man qara'a", selwi ki lir. Alor, Koran, fodre nou lir li, li kapav, li vinn kom enn proteksion, e non pli nou apandan sa lor nou. Mintnan, sa dimoun ki met ta'wid ayat Koran la, pena dout, li konn tre bien. Koran pa gagn drwa rant dan twalet avek sa. Ki li fer? Li pou tir so ta'wid ki ena ayat Koran, oubien lor so bag ki finn grave, li pou tir sa, li pou gard dan enn kwin. Si dan enn plas malang, kot shaytan reste, to pe tir ayat Koran pou to rantre, me enn plas kot deza prop, kifer to bizin met sa lor twa? Sa dimoun la, li met ta'wid lor li, li fer zina. Li met ta'wid lor li. Li dan lekours, li pe zwe, li dan sandbox, li pe zwe lekours. Li met ta'wid lor li, li pe fim sigaret, li pe zoure, tou bann pese li ladan. Eski sa, li pa pe imilie parol Allah tabaraka wa ta'ala? Eski li pa pe imilie Al-Quran? Alor, o bann selwi ki ena iman, se sa mem kiksoz ki petet ena li parmi nou ki nou pa pe port atansion, li enn kiksoz ki vreman grav, ki Leprofet finn pli per ki Al-Masih Ad-Dajjal, ki zafer Ash-Shirk Al-Asghar, sa mem ki apel ta'wid. E parmi ankor, Komite Fatwa Larabi Saoudit, li dir, "فتعليق التميمة لا يجوز." Apandan ta'wid, pa gagn drwa. ولو كانت من القرآن, mem si li avek Quran, pa gagn drwa. على الصحيح من قول العلماء, seki pli otantik dapre parol de bann ulama. E koumsa mem, nou finn sit hadith, إن الرقى, sertenn formil, والتمائم, tamima, والتولة. Tiwala, se kwa? Tiwala, se enn form de ta'wiz ki swadizan fer enn madam, kan li donn sa so misie, pou so misie pli kontan li, oubien so misie, madam la, misie la, li donn sa so madam, pou so madam pli kontan li. Ki kiksoz? Par exanp, ena fwa zot donn enn lasenn. Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, li dir, enn misie ki donn so madam enn bag, e li dir li, "Mo donn twa sa bag la pou ki nou pa gagn biz-biz dan nou maryaz." Sa se tiwala, se shirk. Nou gagn pena dout, nou gagn drwa donn nou madam kado, madam la donn so misie kado, ninport ki kado. Me selman selwi ki dir, "Mo pe donn twa sa bag la pou ki nou pa gagn biz-biz dan nou maryaz," sa se samem kiksoz ki apel, enn madam pe donn so misie enn kiksoz pou zot gagn plis lamour dan zot maryaz, sa kiksoz la se tiwala, se shirk. E koumsamem nou gagn at-tatayyur oubien at-tiyara, se ki konsider enn kiksoz kom maler, konsider enn kiksoz kom mofinn. Par exanp, dimoun konsider vandredi 13 kom mofinn. Oubien parol ki dan boukou parmi nou zot labous. Par exanp, finn ariv enn kiksoz, ki li dir? "E, to labous la extra soy, twa. To labous la extra mofinn, twa." Parol la, li sinp. Me selman ki kiksoz, Leprofet finn pli per sa pou so ummat, ki nou apel at-tiyara, ki nou apel at-tatayyur. E koumsamem ankor, enn dimoun, par exanp, li pran enn lanplasman de Port-Louis pou li ouver enn biznes. Biznes la pa finn travay. Enn lot frer inn ale, pe pran sa lanplasman, li dir, "E, pa pran sa lanplasman la, enn lanplasman mofinn sa, to biznes pou al down." Alor sa parol la, se enn parol de shirk asghar. E koumsamem, ki mofinn, dimoun pran mofinn ankor, lemwa de Safar, pena nika. Lemwa de Safar, pa fer nika ki fer, parski mwa mofinn, nou gagn vandredi 13. Koumsa, ena ankor bann kiksoz ki bann dimoun, zot konsider sa kom mofinn. Alor, oubien selwi ki ena iman, petet li dan nou koze, ki kan nou pe koz avek bann kamarad, nou vini dir sa enn mofinn, sa enn figir soy, gramatin, gramatin, mo finn tann enn lavwa soy. Alor, se enn kiksoz ki li vreman grav, ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam finn pli per pou so ummat. Mintnan, kan enn dimoun, li finn malad, pena dout, li rod tou kalite medikaman, pli gran medsin ki ena, mem si li ena pou al Chennai, li ena pou al Bramwell, sepa ki well ankor, li ena pou ale, li pou ale, li pou fer so zefor. Me konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun, li pran li alalezer mintnan. Fer seki to anvi fer. Si dan shirk asghar, li enn kiksoz ki vreman grav. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kit nou koumsa mem. Exsepte ki li finn ansegn nou enn dua ki nou demande pou ki Allah protez nou kont sa kiksoz la. Ki dua? اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه. O Allah, mo pe sers refiz opre de twa. O Allah, mo pe sers proteksion opre de twa, ki mo fer shirk avek twa e ki mo kone. ونستغفرك لما لا نعلم. O Allah, mo pe demann twa pardon pou bann kiksoz ki mo finn kapav fer, ki li shirk asghar ki mo pa kone. Mo pe demann twa pardon, o Allah. E koumsa mem, o bann selwi ki ena iman, sa shirk asghar la, li kapav vinn shirk al-akbar, li kapav vinn enn gran shirk. Ki diferans ena ant shirk asghar e shirk akbar? Shirk asghar, li anil laksion la sinpleman. Li napa tir dimoun la andeor Lislam. Me shirk al-akbar, li tir lapersonn andeor Lislam kategorikman. Enn dimoun li dir, mo fer serman lor Abdul Qadir Jilani. Li dir mwa, li pa pou dir koumsa, li. Li dir, mo fer serman lor Ghaus Pak. Alor, li pa finn sorti andeor Lislam par sa parol la, me li finn fer shirk al-asghar. Kan eski par sa parol la li kapav sorti andeor Lislam? Kan? Kan li dir Ghaus Pak, kan li dir Abdul Qadir Jilani, se limem administrater de sa lemond la. La, a se moman la, sa dimoun la, li finn fer shirk al-akbar, ki vreman grav, ki li sorti andeor Lislam par sa mem parol la. E koumsa mem, enn dimoun, li met enn tabiz lor li, ki li dir? Li dir, Allah ki pou protez mwa par sa tabiz la. Ki li dir? Allah pou protez mwa par sa tabiz ki mo finn mete la. Sa se shirk asghar. Me enn dimoun, si li dir, se sa tabiz la mem ki protez mwa. Si mo tir li, dife lor mwa. Alor sa dimoun la, li finn fer shirk al-akbar. Tou shirk asghar, li diriz ver shirk al-akbar. Alor, nou bizin pran boukou prekosion konsernan sa kiksoz la. Shirk al-asghar, se sa mem kiksoz ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pli per pou so ummat. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou kont gran shirk, li protez nou kont peti shirk. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou husnul khatima. Ki dernie parol sorti dan nou labous se kalimatut tawhid, la ilaha illallah. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lebien dan se mond e dan lodela. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.